Apang rencana legalisasi arak majanten dahat becik, napi malih kaadungang sareng industri modern sane prasida ngicen kasukertan ring krama. Nanging pawasana kaonipun majeng para yowana kaptiang mangda kapikayunin becik. Pangurati sosial Anak Agung Gede Aryawan dahat cumpu ring pangrencana legalisasi arak. Daweg dumun, sangkaning durung legal, ngawinang wenten arak oplosan. Arak taler nenten prasida lempas ring kahuripan krama Bali, santukan taler kaanggen ring pamargin upacara agama. Majeng sane sering mamunyah sampun pastika ketah ring kawentenan arak. Legalisasi puniki mangda taler kaadungang sareng industri modern, mawinan prasida kasandingang sareng inuman tiosan sane madaging alkohol sakadi sake ring panegara Jepang. Mapaiketan ring cukai majeng arak produksi Bali, mangda kakaryanang geguat khusus mawinan alitan saihang ring cukai mikol impor. Majeng arak sane kaanggen upacara mangda luput saking cukai. Semua produksi-produksi menggunakan kontrol dan alat yang benar-benar canggih, dan produksi yang mungkin secara tradisional bisa memproduksi satu dua botol sehari, dengan alat yang lebih canggih bisa 10 sampai 20 botol, dan hasilnya secara kualitas pasti lebih baik. Akademisi Mercy Victoria gigir rumasa osah majeng pangrencana legalisasi arak. Ri sajeroning nyaga kabudayan lokal, kaaptiang mangda nenten mawasana kaon majeng pendidikan. Ipun ngaptiang mangda arak kaadol ring genah khusus, saha sane numbas mangda kapastikayang nenten anak alit wiadin pelajar. Perlu duduk bersama antara pihak pemerintah Provinsi Bali dan kalangan guru atau PGRI dalam hal ini, sehingga bisa mendapatkan titik temu dan anak-anak yang di bawah umur tidak mengkonsumsi ini. Sane taler ngosahang yening arak kaadol nganggen sistem online mawinan sayan meweh katureksain. Gung Krisna, Bali TV.